¿Qué tal amigos? ¿Cómo se encuentran y desde dónde nos ven? Bienvenidos a Visitando Pueblos Mágicos. El espacio donde descubrimos los rinconcitos más auténticos de México. Hoy los saludo mientras recorremos esta carretera impresionante que lleva a Santa Catarina Cuanana, una comunidad que forma parte del municipio de Santiago Yoxondúa, aquí en la hermosa sierra de Oaxaca. A lo largo de este trayecto, la naturaleza te envuelve, montañas verdes, barrancas profundas y ese aire fresco que solo la mixteca oaxaqueña sabe regalar. Cada curva del camino, cada vista de estos hermosos paisajes, te recuerda que estás entrando a un lugar donde el tiempo avanza diferente. Más tranquilo, más nuestro. Así que acompáñenme en este recorrido, porque hoy vamos a conocer un rincón lleno de historia, tradición y paisajes que te roban el aliento. Santa Catarina Cuanana. Y los dejamos para que disfruten las vistas que les tenemos para ustedes. La neblina, las barrancas y las casas de este lugar. No olviden suscribirse al canal para seguir explorando más pueblos increíbles.